c'est le pays, là. Et c'est la mi-temps, mesdames et messieurs, on va venir, ça va très très vite. Très très vite entre les deux équipes, pas pour eux, mais pour nous, c'est le cas. Alors les derniers, oui, on laisse un peu de temps, 2 fois 5 minutes, on laisse du temps aux deux équipes pour boire un verre, pour avoir un déplace, se désactiver, vérifier que le coach, le capitaine, les encouragements, avant de démarrer cette deuxième période. Comme d'habitude, bien sûr, on ne s'appuie pas sur les finales d'enfants, les gars, voilà, toujours moins de lourd, pas mal de kilos. On va lire.